batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ehón añára pablik hísabe kissú social mediar mazé Rohingyar hálot ókkol dekíra. Toi Rohingyar hálot ókkol, Rohingya koume de asé, Rohingya koumolla, Rohingya koumor hók aníbolla boóut dóilla solla mocára gorí, boóut dóilla fati ókkol banaiyóre noiya gorí, 2025or mazé arbar noiya gorí Rohingya koumolla ham goródde endilla kissú social mediar mazé dahá zar. Toi yíanor babote kissú mocára dibolla buli pablik hísabe fura Rohingya koumor miyonttu házir óiyi, onora fúnibo buli acá gorír. Aziya 16 tarík Julair. Toi ere becá beci baár decóttu, muhájer kemottu, dóilla bodóilla fatir nam diyóre, ki nam buli hoó, komiti ókkol banaiyóre, Facebookot lekédde dahá zar, YouTubeot tulédde dahá zar, statement likíyóre, ki nam buli hoó, duniyaré zanadde yíano dahá zar. Arkanor mazé Rohingya hótom ói giyói, duniyar agamata Rohingya koum micári dol micári boni giyói. Eto bosór baade bore aijjó Rohingya koumor ham goijjá no, yían noiya gorí bore Rohingya koumor hók loibolla, Rohingya koumor rait loibolla, aziya aiyóre de asé, tará de asé, ki nam buli hoó, duniyar miyonttu guzara guzuri goródde yían dekíra. Onorá noni 250, 30 gurúp, baáre beggún fúfong ói mili zuliyóre, statement tuliyóre, Mog bagittí, ki nam buli hoó, Mog bagi loi tabbek walai, Mog bagir uzu oñul dahái di, Mog bagi loi bazi mataiyóre dustiana kuwalai, Mog bagittí hók maggíla de. Náki no? Ar mottom military loi gom kuwalaiba, military r fúañti fúfong óiyore, baade Mog bagire hóraf hoiba, Mog bagi loi fúfong óiyore, military re hóraf hoiba, ar baade de Rohingya nojuwan ókkol Arkanor mazé, ki nam buli hoó, Rohingya koumor hókolla buli, ki nam buli hoó, self defense goródde, híinolla ducmoni goríba, onorá niki Rohingya koumor ham goródde? Rohingya koumoré endilla goríyore zodi onorá duha dodo óile, endilla zodi Rohingya koumoré suk bandiyore, ki nam buli hoó, Rohingya koumoré borbad dodo óile, ar dece duniyaiye Rohingya koumoré 33cán mullukor mazé sára diyore Rohingya koumoré ador adde muhábbot goré, e pablik bái, Rohingya pablik ókkolore, iínoré di no faribólla, iínoré ducmoni goríbolla, onorá endilla juta, misá, fokkor, edún mamala goríyore, kiyólla edún dorfor ódde bazi ókkol? Há? Enkella goródde. Onoráre clear gorí félaiyi noni, 13 Julai 2025or mazé Arkanor bútottu Rohingyar Tonlere fatiye clear gorí félaiye noni. Fosa honnúa, saf honnúa, fosara honnúa, saf honnúa. Clear gorí félaiye noni ebbare. Aijjó hom no more né. Aijjó hom no more né, koumoré duwa dibolla. Ar bar noiya gorí ibá ki cúru goijjé de. Miyonti uggúa ki nam buli hoó, November or mazé UN Assemblyr mazé uggúa boirók óibar asé Rohingya koumor. E boirókor mazé zaiyóre ki nam boirók, Rohingya koumolla kissú duniyar miunte hotá hoibolla, Rohingya koumor holla añçibolla, endilla kissú master plan gorór falla. Kiristanor zohát hoiya koum ókkol, Kiristanor dalal ókkol, Kiristanor fonottú thiañ loiyóre háibolla, zindigi bór tuáñra zindigi endilla zargói deri, ekkán bála ham goijjó de hoçé asé. Suke dahái do, fura Rohingya koume Kuran dóri dóri hoi faribó, tuáñra ekkán Rohingya koumolla 2012 lóti cót cót fati banaiyóre ekkán koumor faida goijjó de yián aiyóre koumor miunte zanai do na, yián faida goijjé yián hoi. Kiyó hoóde Argentinar kuthótte hoóde, ki nam bore hoó, Min Aung Hlaing ore dóribolla hoóde, order bair goijjé. Hontú Argentinar kuthóttu. Yá Amerikaye Min Aung Hlaing loiyóre dustiana kuala, dustiana kuala rua. President Donald Trump sábe Min Aung Hlaing loiyóre tejarot gorér rua. Tara tara bái bái ói giyói, tuáñra Argentina kuth hoçé giyói. Onorá de genocide, ki nam bore hoó, Rohingya koumore genocide goijjé bore hoó, Amerikar diyóre elan gorí. Ende de asé 20,000 fat ói giyói Rohingya koumore, e genocide or case ibáre de asé kengoriyóre hótom gorí Min Aung Hlaing ore basaibó, Aung San Suu Kyi re basaibó, Rohingyar gaar uore kengori fili, Rohingyar gaar uore fili diyóre de asé, Mokor gaar uore filiyóre kengori Bormare basaibó. Ar bad zate Bormare zeto Arkanottú, Bormaye eri diyóre Arkanottú zeto niyoli giyói, yá Mog loi dustiana kualar. Ebola de asé ki nam bore hoó, Rohingyar sairgúa fati boniyóre de asé, Mog maribó buli hoiyóre statement tuli, yá uggúa fitna cúru gorí diyé, dur Mokor dalal ókkol. Kiyólla engoró de? Ó Rohingya public báiyain ókkol, húciyar ói zogói. Aññí onoráre barir mazé ekkán sample diyóre hotá hoóir. Barir mazé hoiyúm de. Folostinor mazé duwá fati asé, mochúri fati. Uggúar nam óilde Fata, ar uggúar nam óilde Hamas. Hamas zibá asé íba Israilor larái gorér diya. Fata zibá asé íba de asé ki nam bore Abbasor hókumot hoó de íba ariya. E Abbasor hókumotoré duniyar mazé honikka no mane. Íte uggúa fáciki boni giyói. Íte uggúa Yuhudi Nasara dalal. Kiristanor dalal. Beggúne hoi fare, duniyat kiyé hoi fare. Mohor sóiyi peti gelli. Ehón Amerika óite, duniya óite hotá hoódde har loge? Hamas loi. Yá, yó báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, pablik hísabe mocuwara uán didde, añára pablik báiyain ókkolore honnán. Arkanor mazé ziyán serak zoler, yían óilde Rohingya koumor serak. Yíanor mazé zeddúr faro heddúr tel diyóre serak yíanoré thifai rakó. Incáallah, biiznillah, Arkanor bútottu enkelab toiyar óiye Rohingya koumor. Arkanor bútottu 13 tarík, 2016, 9 Októbar lóti 13 tarík Julai 2025 foijjonto fura duniyare Arkanor mazé Rohingya koumor tolerance amma asé de yían, Rohingya koumor de asé, self defense goríya fati Arkanor bútore asé de yían fura duniyare zana di de no ni. Onorar hotá hone fúner de bái? Kiyólla koumore duwa ador? Arkanor íbare onora de asé Rohingya self defense ore hótom goríbolla, terrorist mataibolla, statement liki liki duniyar agamata zano de no ni. Sóddir munafek ókkol, Allar ducmon ókkol, Rohingya koumor goddar ókkol. Aijjó hom no more onorattu? Onorattu aijjó hom no more? Koumore naitte bagi goitte, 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 goitte refugee camp an ekkena gorí cánti óiye. Yar refugee camp ot ar uggúa uindora dibolla ar fai cúru goijjé. Yíantu refugee camp ot maitte, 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 ki nam bole, hoddúr luksán goijjé. Gorí bade yíantu ekkena gorí thánda mikká óiye. Yar bade de ar refugee camp ot uindora dibolla ar uggúa cúru goijjé. Ekkán camp bála an gorí no fare bazi. Te onora eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí bái.